Governu aloka millaun 15 husi Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 ba Konferénsia Episkopál Timorense. Kinta-feira, loron 20 fulan Marsu tinan ne'e, Governu liuhusi Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino asina akordu subvensaun públiku ho Konferénsia Episkopál Timorense iha Palásiu Governu Dili. Governante ne'e apresia ba Konferénsia Episkopál Timorense tanba ezekusaun orsamentu 2024 nian la'o ho di'ak tebes. Portantu, komitmentu Estadu Timor-Leste atu kontinua apoiu Konferénsia Episkopál Timorense liuhusi konkordánsia ne'ebé iha ona, tanba Igreja Katólika la'ós haree hanesan fiar ida, maibé hanesan mós identidade timorense. Tanba ne'e, apoiu atu konstrui valór prinsípiu promosaun dignidade umana iha konstrusaun Estadu no ba nasaun rasik. No Igreja Katólika iha papél importante tebes, nune'e liuhusi apoiu ida-ne'e bele hametin liután papél Igreja Katólika, liuliu konstrusaun karakter ba sosiedade Timor-Leste. Boot nia naran, ho mós nonu governu konstitusionál, hakarak apresia, agradese ba ezekusaun hotu-hotu ne'ebé ke la'o ho di'ak, i komitmentu Estadu Timor-Leste atu kontinua apoiu nafatin ho konkordánsia ne'ebé ke iha. Estadu Timor-Leste konsidera Igreja Katólika la'ós de'it hanesan fiar ida, maibé Igreja Katólika hanesan mós identidade timorense. Tanba ne'e maka apoiu tomak para atu bele konstrui valores, prinsípiu, promosaun dignidade umana i defende dignidade umana iha prosesu konstrusaun Estadu, konstrusaun nasaun. Igreja Katólika nia papél iha pasadu ne'ebé ke importante, hatuur iha preámbulu Konstituisaun RDTL. Ne'ebé mak iha situasaun sira ne'ebé ke difisil, Igreja Katólika hola parte iha povu katólika, povu kristaun, ho mós povu timorense em geral, iha prosesu sira ne'ebé ke difisil, hola parte iha prosesu luta. Tanba ne'e, ha'u hakarak nafatin husu ba Igreja Katólika, liuhusi Amu Kardeál ho Amu Bispu na'in-rua, atu kontinua nafatin iha prosesu susar, prosesu construção da paz, prosesu construção do Estado, prosesu construção da nação i prosesu construção do caráter. Igreja Katólika ninia papél importante tebes atu mak kontinua apoiu ida-ne'e atu hametin liután, atu kuda metin liután papél Igreja Katólika para atu liuliu ba konstrusaun karakter ba sosiedade Timor-Leste. Iha sorin seluk, Arsebispu Metropolitana Dili, Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, SDB, agradese ba esforsu nonu governu nian, ne'ebé iha vontade koopera ho Konferénsia Episkopál, liuhusi kontinua halo akordu ne'e. Kardeál dahuluk ba Igreja Katólika Timor-Leste ne'e dehan, akordu ne'e iha kategoria rua, ne'ebé sai hanesan prioridade, 40% ba iha asuntu edukasaun, no 30% ba aspetu sosiál nian, inklui ba konferénsia ba igreja no jestaun administrasaun. Ohin, atan ha'u hamutuk ho Prezidente Konferénsia Episkopál, Señór Vise-Primeiru-Ministru, atu asina akordu anuál. Hanesan tinan-tinan, Igreja, Konferénsia Episkopál ho governu renova akordu anuál ba iha servisu hamutuk, ba iha alokasaun, subvensaun ne'ebé governu aloka ba iha, fó ba iha Konferénsia Episkopál. Ne'e ohin ami mai, horisehik, parte Konferénsia Episkopál mai entrega tiha ona relatóriu ba iha 2024 nian. I ohin ami mai asina fila fali akordu ba iha 2025 ninian. Ida-ne'e mak sai razaun ba iha ami ohin mai iha ne'e hodi asina akordu ida-ne'e. Ida-ne'e, biban ida-ne'e, hodi Konferénsia Episkopál nia naran, hakarak atu agradese nonu governu ninia esforsu, ninia vontade, ninia hakarak di'ak tomak koopera ho Konferénsia Episkopál atu kontinua hala'o akordu ida-ne'e. Ne'e ami agradese. ba iha apoiu tomak, ita-nia ohin mai agradese, ao mesmo tempo asina fila fali akordu ba tinan oin. Tuir akordu ne'e, kategoria haat ne'ebé sai hanesan prioridade primeiru, 40% ne'e ba iha edukasaun. Ne'e katak liga ba eskola hotu ne'ebé iha, ne'ebé dehan diretamente iha dioseze no iha nasaun sira, i segundu, ba iha parte sosiál nian, i 30% ba aspetu sosiál nian, i terseiru ba iha governasaun da konferénsia da igreja i ikus liu mak kona-ba jestaun i administrasaun. Entaun, ninia prioridade ne'e primeiru ba iha edukasaun i sosiál. Karáter rua ne'e mak sai prioridade. I ida-ne'e kontempla kedas ona iha akordu kuadru. Enkuantu kada tinan governu sempre aloka orsamentu ba Konferénsia Episkopál Timorense, hodi fó apoiu ba inisiativa sira ne'ebé iha, no tinan ne'e, governu aloka tan orsamentu hamutuk millaun 15 ba Konferénsia Episkopál Timorense. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.